Un endroit où l'on peut se faire des amis pour la vie, où tout nous semble permis quand on monte nos chevaux et qu'on se sent libre. On est des amis, prêts pour l'aventure. On voit du pays sur nos splendides montures. Allons, Marston! Oui, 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 oui! Dans l'épisode d'aujourd'hui, à cause de la sécheresse, tout le monde s'efforce d'économiser l'eau à Horsland. Chaque goutte est précieuse. Tout le monde sauf Chloé. À force de gaspiller l'eau, elle pourrait provoquer une catastrophe. Plus d'eau ici non plus. Je n'en peux plus! Il fait vraiment trop chaud et trop sec aujourd'hui. On dirait que ça t'étonne. On est en pleine période de sécheresse. Oh, je hais la sécheresse. Pourquoi? Ne me dis pas que l'eau te manque. Ce n'est pas comme si d'habitude tu prenais des bains. Si, nous les cochons, nous aimons être propres. Et nous aimons l'eau, contrairement à certains qui se lavent juste à coups de langue. Tout le monde s'inquiète lorsque l'eau commence à manquer, parce que tous, nous avons besoin de boire. Oh, c'est lourd. J'aurais dû moins le remplir. Ah. Chaque goutte est précieuse. Attends, Chloé. Donne, je vais le porter. Oh, merci, Fred. Il ne pleut plus et malheureusement l'eau commence à manquer. Nous devons tous faire attention. Oui, je sais. Et j'essaie de ne pas la gâcher. Je ferme bien les robinets, mais c'est dur de ne pas renverser quelques petites gouttes quand ton seau est aussi plein. Dans les brochures qui disent comment économiser l'eau, on devrait mettre « ne pas remplir son seau à ras-bord ». Si seulement on pouvait passer un coup de jet partout. Calypso est tellement couverte de poussière qu'on ne voit plus sa couleur. Eh oui, qu'est-ce que tu veux? C'est une année de sécheresse. Pour l'instant, on nous demande juste de faire attention à l'eau, mais à mon avis, si ça continue, je ne sais pas si on en aura encore au robinet. À l'époque où mes ancêtres étaient nomades, la tribu conservait toujours de l'eau dans des pots en terre, pour ne jamais en manquer. Dans des pots en terre? Bah! Tu boirais de l'eau qui aurait un arrière-goût de terre? Oh, celle-là alors. Mais oui, Zoé. Madame veut faire son intéressante. Elle s'est inscrite au club Protégeons notre terre pour partir à la chasse au gaspillage. Ça alors? Je ne savais pas que Zoé s'intéressait autant à la nature. C'est une bonne nouvelle. Elle veut suivre ton exemple, petit nuage. C'est important de se battre contre le gaspillage. On a eu si peu de pluie cette année que la rivière du Vallon est à sec. C'est incroyable, ça. Bon, on commence l'entraînement. En avant, Chili. Il a fait une de ces chaleurs aujourd'hui. J'aurais apprécié une petite douche. Ça n'aurait pas demandé beaucoup d'eau. Les filles nous ont brossés, c'est très bien comme ça. Ça suffit pour te débarrasser de toute la poussière. Ce n'est pas que je me sente vraiment sale, mais j'ai si chaud. Tu es content? Oui, tu es beau et propre comme un sous-neuf. Allez, rentre dans ton box. Baisse un peu la tête que je t'enlève la bride. Je t'aime, toi. Tu nous nargues. Mais non, tu n'as jamais vu un cheval qui vient de prendre une douche? Pourquoi tu y as eu droit? Tous nos cavaliers disent qu'il faut faire attention à l'eau. Oui, et du coup, ils la gardent pour les chevaux de première classe, comme moi. Encore un petit effort. Ici, ce sera bien. Oh, la poussière! Zoé, ça va? On se demandait où tu étais? Oui, désolée, j'avais une réunion de club. Je sais, Chloé nous a dit que tu t'intéressais à la nature comme moi. Elle a dit « comme toi ». Oh, quel chippie! J'ai une question. Dans ton club, vous parlez du problème de la sécheresse? Oui, bien sûr. Chloé!
Reconnais que c'est un peu bizarre. Selon Chloé, Zoé est membre d'un club qui défend la nature, mais elle a eu l'air gênée que je lui en parle. Je ne cherche plus à comprendre Zoé depuis très longtemps. Elle est capable du meilleur comme du pire. La Terre appelle Chloé. Tu es étincelant, Chili. Chloé, Chili est étonnamment propre. Comment as-tu fait? Tu veux notre secret? Un peu de savon et beaucoup d'eau. Hé Zoé, est-ce que tu veux tester le parcours? Oui, j'ouvre le feu. Oui, joli! Wouhou! Attention! Désolée pour la poussière. Ça fait du bien, mon beau. Oh oui. Je reviens, ma belle. Pas question de rester sale. Et ça te rafraîchit bien, hein? Arrête! C'est malin! Tu avais déjà lavé Chili hier et tu le repasses au jet. Oui, il fait chaud aujourd'hui. Et une maladroite lui a envoyé un nuage de terre. Regarde comme il aime la douche. Mais il aura le poil tout rêche si tu le laves aussi souvent. Non, au contraire. Ça va le rendre tout doux. Tu as vu toute l'eau que tu utilises? Je suis en train de laver mon cheval. Laisse ça. Tu cherches vraiment à m'ennuyer. J'essaie seulement d'économiser l'eau. Tu l'as oublié? On doit faire attention à cause de la sécheresse. Oui, je sais. Parce qu'il fait un peu sec, tout le monde dit qu'on va manquer d'eau. Mais il suffit que je tourne le robinet et... Qu'est-ce que je vois? De l'eau à volonté. Ce n'est pas drôle, arrête! Oh, tu ne vas pas recommencer. Ça suffit, arrête d'y toucher. Non, toi arrête. Il y a des pluies qui sont à sec. Ça fait des mois qu'il n'est pas tombé une goutte d'eau. Et toi, tu la gaspilles pour des bêtises. Je m'en sers pour que mon cheval soit propre. Tu peux appeler ça une bêtise, mais moi, je trouve que c'est important. Et je ne crois pas une seule minute qu'on va manquer d'eau. Parce que de l'eau, on en a plein. Et maintenant, tu m'excuseras, mais je dois emmener Chili au pré pour le sécher. Elle laisse tout comme ça. Elle aime la propreté, mais pas l'ordre. Voilà, et on ferme bien le robinet. Je me demande ce que les gens de son club penseraient de ça. Comment peut-elle gâcher de l'eau en pleine sécheresse? Fred ne serait pas content de voir ça. Il faudrait peut-être que je lui en parle. Mais je n'ai pas envie de lui créer des ennuis. De l'eau fraîche. Il n'y a rien de meilleur. Si seulement on pouvait plonger dedans, ce serait un vrai bonheur. C'est peut-être une période de sécheresse, mais en tout cas, Fred veille à ce qu'on ait un abreuvoir plein chaque jour. Tu permets que je prenne un peu de ton eau? Je dois arroser les plantes et avec un seau, je verrai mieux combien j'en utilise. Fred a encore trouvé une astuce pour éviter de gaspiller de l'eau. Entre nous, ça ne me dérangerait pas beaucoup si on en manquait. D'ailleurs, j'aime assez ce temps sec. C'est l'eau des chevaux? L'eau des chevaux! Notre carrière a sérieusement besoin d'être passée au jet. Je ne veux pas que mes nouvelles bottes soient toutes poussiéreuses ce soir. J'ai dû pleurer pendant un mois pour que maman me les achète. Évidemment, c'est toi. Il faut croire que ça t'amuse de passer ton temps à me surveiller et à me couper l'eau. Arrête de la gaspiller et je te laisserai tranquille. Oh, tu mériterais que je t'arrose, mais je préfère m'en aller. Et une fois de plus, c'est moi qui dois ranger le tuyau.
Dites-moi que je rêve! La carrière, elle est trempée! Mais à quoi est-ce que Zoé joue? Oh zut, j'espère qu'il n'a pas vu Chloé gâcher l'eau. Zoé? Qu'est-ce que tu fais? Rien du tout, j'étais seulement en train de réfléchir. Il faut que j'aille sceller Pepper, à tout à l'heure. Heureusement que je suis là pour m'occuper de toi. Tu vas voir, Chili, tu auras un box bien propre quand j'aurai fini. Oh non, encore! Tu devrais arrêter de faire la maligne avec moi. Je ne suis pas près de manquer de munitions. Si, justement, c'est bien ça le problème. Tu trouves que c'est pesant de m'avoir sur le dos, mais attends que les autres t'aient eux aussi à l'œil. Tu vas leur dire? Tu oserais tous les retourner contre ta sœur? Non, tu ne ferais pas ça. Ça ne me plaît pas non plus, mais si tu continues, je n'aurai pas le choix parce que l'eau, c'est trop important. Elle a dû jouer avec le tuyau d'arrosage. Elle avait les cheveux tout trempés. J'espérais que je m'étais trompée. Mais si vous l'avez vu, vous aussi... Oui, il n'y a plus de doute. Zoé passe son temps à gaspiller l'eau. Tu crois? Moi, je me méfie. Aucun de nous n'en a eu la preuve. Mais nous l'avons vue tous les trois. À côté du tuyau, pas en train d'utiliser de l'eau. C'est vrai. Nous ne l'avons pas prise sur le fait. Il y a un doute alors. Que proposez-vous? Le mieux, c'est de laisser à Zoé une chance de nous expliquer les choses. Elle avait peut-être une bonne raison de prendre de l'eau. Chloé? Attends. Est-ce que Zoé est là? Elle est venue au ranch aujourd'hui? Comment est-ce que je le saurais? Zoé est ta sœur, non? Inutile de me le rappeler. Tu te souviens qu'on s'était réunis pour parler de la sécheresse et des moyens d'économiser l'eau? Oui, mais quel rapport? Je sais que c'est horrible de la soupçonner et je m'en veux beaucoup, mais as-tu vu Zoé gaspiller de l'eau pour nettoyer un box ou asperger la carrière? Bien, c'est gênant. Tu l'as dit, Zoé est ma sœur. Et en tant que sœur, ça m'ennuie de te répondre. Je comprends, tu dois la protéger. Je retire ma question, désolée. Tu es désolée? Parce que malgré toi, tu m'as donné la réponse. Donc elle croit que ma sœur a gaspillé de l'eau. Oh, après tout, ça apprendra à Zoé à m'embêter. Salut, petit nuage. Je viens de parler à Chloé. Tu sais alors? Avant, c'était juste un doute. Mais c'était vrai alors, tout ce gaspillage d'eau pour nettoyer les box ou doucher un cheval. Oh, ça me soulage qu'elle te l'ait avoué. Ça m'ennuyait de garder ce secret. Je ne te comprends pas. Si tu te bats pour la nature, tu devrais aussi te battre pour économiser de l'eau. Je le fais, non? Non, tu passes ton temps à en gaspiller des tonnes alors qu'on est en pleine période de sécheresse. Tu te moques vraiment de nous. Moi? Je n'en reviens pas que Chloé t'ait dit ça. Et je n'en reviens pas que tu l'aies cru. Pour être honnête, elle n'a rien dit d'aussi précis. Je lui ai demandé si c'était toi et elle ne m'a répondu ni oui ni non. Mais tu as cru que c'était moi? Je t'ai bêtement soupçonné et j'ai vraiment honte de moi. On a les mêmes torts que Petit Nuage. Nous aussi, on a cru que tu gaspillais l'eau. Parce qu'on te voyait tout le temps à côté du tuyau d'arrosage. Je ne peux pas vous en vouloir. D'accord, vous avez douté de moi, mais c'est surtout à Chloé que j'en veux. Elle aurait dû vous dire que c'était elle. Il n'y a rien à faire. Je lui ai dit et redit de faire attention à l'eau, mais elle refuse de comprendre. Et vous, elle vous écouterait? Non, je ne vois qu'un moyen de la convaincre. Lequel? À quoi penses-tu? Nous pourrions lui faire croire qu'il n'y a plus d'eau. Vous êtes d'accord? Non, le manque d'eau est un problème bien réel. Trop réel pour qu'on en plaisante, même pour raisonner Chloé. Peut-être qu'elle se raisonnera toute seule. Oui, et peut-être qu'un jour il neigera en été. Toute cette poussière qui vole, un seul remède contre ça, de l'eau. Un bon coup de jet et hop, fini. Tiens, pas d'eau? Toujours rien? Oh, non! Alors c'est arrivé. Zoé avait raison. On a fini par ne plus avoir d'eau. Oh, et c'est peut-être ma faute. Oh,
Je devrais avouer que c'est moi qui ai gaspillé toute l'eau. J'aime mieux partir. J'aurai trop honte quand tout le monde le saura. En avant! Chloé faisait une drôle de tête, tu as vu? Oui, et je me demande ce qui se passe. Ce n'est pas Chloé qui s'en va? Si, c'est elle. Où peut-elle bien se rendre? En tout cas, je sais d'où elle vient. C'est tout elle. Elle ne range jamais les choses. Oh, regardez! Je ne comprends pas. Le robinet est ouvert, mais il n'y a rien qui sort. Il n'y a plus d'eau? Attends, je vais voir. Zoé, tu n'aurais quand même pas coupé l'eau pour lui donner une leçon? Non, je t'assure, je n'y suis pour rien. Il n'y a plus d'eau ici non plus. Alors les citernes sont vides. Allez, encore un petit effort. On sera bientôt à la rivière, Chili. Tu pourras boire autant que tu veux. Moi aussi, je commence à avoir soif. J'aurais dû penser à prendre un jus de fruits avant de quitter le ranch. Ça y est, Chili, on arrive à la rivière. Oh non! Ça alors, elle est à sec. Mais oui, bien sûr. Fred me l'avait dit, mais j'avais complètement oublié. Comment est-ce que je peux être aussi tête en l'air? En fait, Zoé avait raison. Cette sécheresse est plus sérieuse que je ne le pensais. Ces prés manquent vraiment d'eau. Fausse alerte! L'eau était coupée parce que le plombier travaillait au ranch. Il nous a installé des robinets spéciaux pour économiser l'eau. Et il était là et aucun de nous n'a remarqué sa camionnette. Je me sens un peu bête. Moi aussi, j'ai vraiment cru qu'il n'y avait plus d'eau. Oh! Qu'est-ce qu'il y a? Chloé a dû croire que c'était sa faute. Non, tu plaisantes, c'est ridicule. Pas quand on connaît Chloé. Elle a vraiment pu le croire. Oui, ça se tient. Voilà pourquoi on l'a aperçue en train de s'enfuir. Il faudrait lui dire qu'elle se trompe. Ou bien on la laisse dans le doute. Non, on doit le lui dire, mais pour ça, il faudrait qu'on la retrouve. C'est vraiment idiot. J'aurais dû penser à prendre une gourde d'eau. Maintenant que je vais peut-être mourir de soif, je me rends compte que l'eau est précieuse et que c'est terrible d'en manquer. Oh, c'est grave. Maintenant, je vois des mirages. Oh, incroyable. Ça a l'air tellement réel. Ça va, Chloé? On t'a enfin retrouvé. Tu dois avoir soif, prends ma gourde. Non, avant, je dois vous dire que c'est ma faute s'il n'y a plus une goutte d'eau à Horseland. Mais non, il y a toujours de l'eau à Horseland. Le plombier est venu installer de nouveaux robinets. C'est pour ça qu'il avait coupé l'eau pour travailler. L'eau est revenue? Et ce n'était pas une mauvaise blague de Zoé, cette coupure? Non, juré. Alors donne-moi vite cette gourde. Il n'y a rien de meilleur que de l'eau fraîche. Tu n'oublies pas Chili? Non, pourquoi? On doit s'occuper des chevaux avant de penser à soi. Lui aussi, il doit avoir très soif. Zut, j'ai tout bu. Désolé, mon beau. Tiens, c'est pour toi, Chili. Bois, ça fait du bien, pas vrai? Merci, Fred. J'ai cru que j'avais utilisé toute l'eau de la vallée. C'était un peu bête comme idée. L'eau, c'était toi. C'était moi, oui. Et je regrette d'avoir laissé croire que c'était toi qui la gaspillais. Je ne suis pas fière de moi. Je vais essayer de me racheter et c'est promis. Je ne jouerai plus avec l'eau. J'ai eu le temps de réfléchir pendant que j'errais comme une âme en peine. Comme une âme en peine? Oui. Combien de temps j'ai tourné en rond dans les collines? Au moins 3 ou 4 heures? Non, pas plus de 20 minutes. Bien. Alors, on installe le cactus ici. Le palmier de l'autre côté. Non, Zoé, le palmier, pas le cactus. C'est le palmier qui va là. Je viens de le dire. Quoi, ce palmier? Oui, c'est bien ça. Celui-là, c'est un aloès. Il paraît que ça guérit les brûlures et les ampoules. Des ampoules, je vais en avoir plein les mains grâce à toi. Tu es drôle. Je sais que c'est du travail, mais ça en vaut la peine. Ces plantes sont des réservoirs d'eau et elles résistent à la sécheresse. Je crois que ça y est, Chloé s'intéresse enfin au problème de l'eau. Eh bien, il était temps qu'elle s'en inquiète.
Et toi, depuis quand te sens-tu concernée? Depuis que je me suis rendu compte que sans eau, les vaches n'auraient plus d'herbe et que sans herbe, elles ne pourraient plus donner du bon lait. Nous devons tous nous unir pour faire en sorte que les vaches aient toujours de l'eau et de l'herbe bien tendre. Mais sinon, pour la toilette, un coup de pâte et surtout pas d'eau. C'est un peu plus dur quand on n'a pas la pâte propre, mais enfin bon. Oh. Oh. Oh.